Subscribe khaidi Kokborok Entertainment Tip channel no tai bell icon no click khanya di norok salbrum no o channel lo srungmung kokterok srungui manano nung okong no thiasa muitu tongdi nung jesu phano nini partner no hamjak tongdi nini partner no jefro phano nung krei tongui maya hayakeba nono karei tongui maya hanai share ta khaidi tomung no nung okong no share khaya hangke nini partner no ignore khainai tangai hingke bo saimani tongu bono karei tongui maya hne aboni bagai bono no ignore khainai o dunia o nung dunia bodolong nai hne wan choka hingke abo nung bul wan choka nung o dunia o sak bodolong nai hne wan choka hingke nung thik no wan choka o dunia o samung kaham khaya hingke asuk sini jagya pia samung hamya kaisa no khadi nono joto borong no sini nai hamjang ma ama hai borok bai hamjak di kaham jora bo nungbai te hamya jora bo nungbai sikla tongsini no kaham logi song naituk di kajak paya sak kaisa ni bagai tongsok tongna hingke lama kabang kok no tongu pia bunyo tongthori manase belanyo kutu jengdukho jora sak kaisa se buju bui bujia kaisa ni bekhani kok no te kaisa bujinani belanyo kutu hingke tinin bagai sungno norok bai next video malai pinai jotono no hambai।